Pnawn da ni, pnawn da pawb, ac yn drydydd llynedd ac yn drydydd leni, Martha Harris o Landeilo. Mae'r gwynt ar y gwaendir yn hen hen wynt, mae'r brwyn yno'n grwm fel yr oedden nhw gynt, fydoedd yn ôl wedi cynnwrf y grym a greodd y cwbl yn dda iawn o ddim. Mae'r môr sydd yn ysgwyd yn hen hen fôr, mae'r drai o a'i lanw a llawnder ei stôr, mwynder ei wendon a brochi ei rym yn rhan o'r hen greod yn dda iawn o ddim. Yr ail wobr i Llyr Ifan Eurig o Aberystwyth, disgybl blwyddyn 10 yn Ysgol Penweddig. Mae'r lloer yn yr awyr yn hen hen loer, a'i golau yn unig mor welw mor oer, acw mae'n gwenu wedi diffodd o'i grym a wnaed yn y dechrau yn dda iawn o ddim. Mae chwerthin a dagrau yn hen iawn hen, llawenydd ag wylo dioddefaint a gwyn, geni a marw, ond newydd yw'r grym sy'n creu ar y dechrau yn dda iawn o ddim. Ac yn dda iawn iawn o ddim, y wobr gyntaf i Owain John o Lansannan. Mae'r gwynt ar y gwaendir yn hen hen wynt, mae'r brwyn yno'n grwm fel yr oedden nhw gynt, fydoedd yn ôl wedi cynnwrf y grym a greodd y cwbl yn dda iawn o ddim. Mae'r môr sydd yn ysgwyd yn hen hen y fôr, mae drai o a'i lanw a llawnder ei stôr, mwynder ei wendon a brochi ei rym yn rhan o'r hyn grewyd yn dda iawn o ddim. Mae'r lloer yn yr awyr yn hen hen loer, a'i golau yn unig mor welw mor oer, acw mae'n gwenu wedi diffodd o'i grym a wnaed yn y dechrau yn dda iawn o ddim. Mae chwerthin a dagrau yn hen iawn hen, llawenydd a cwylo dioddefaint a gwyn, geni a marw, ond newydd yw'r grym sy'n creu er y dechrau yn dda iawn o ddim. Dafydd Huw yn cyfeilio a dyma gadarnhau'r canlyniad yna. Felly, yr un o Cerddant oedran uwchradd, Martha Harris Llandeilo yn drydydd, yn ail Llyr Ifan Eurig Aberystwyth ac yn fuddugol Owain John Llansannan, a llongyfarchiadau mawr iddo fo.